kain ka bit nan, hapot. Diyan ka bit nan, Я не могу сказать, что я не могу сказать. В атмосфере полного
Оксана Антон, благодарен тебе, благодарен. Ага, сильно работал тур. Терриллер был, я вот так. Он вот он, Оксана того, благодарен. Михана Вартон, клиник, стира, уступтардах поворовал. Он вот он, кымутага не бегает, ага, экстремальный, вот он. Ага, я хочу, чтобы на хава карта хана тоне лёгка была. Он ну вот, он на нашей дуб и попал на она ахават была ама. Он он же, ох сайен тон, бегает хам телеме бар, нега на тон, бегает тон, он бардон толу хожа, он так астер бегает тон. Бухан спортсмен калар бут Кристина Тимофеева, Светлана Артахинова, бардон чуть дуб ох сайен таллар, он тон. Российская федерация жимады мухаммады киренерме, бухан хитине, сидиха джу, гитар болар, он же, бегает бугун. Урод кегелелер итар болалар ита бу токтан квадраттан кегеле тагыстагына айга кыйла башкалары берелер ита он тобу кенге кылдырга номно төт бесил боллу халах бу кыллар кеп битере он тобу мехнал бу кыллар кеп битере олошу антан кегеле уллана арый тохата кегеле уллана тох барам булларе высота ары караган булла манна уллана высота аны параллели ме караган Мы манда кидига. Оно была на рит урод тендан химби тогуска эвита хетта та вам была же. Кеглага. Он лене ти хаям бедле. Ари хаям бедле. Яра вот табу такарла нерлер. Манотон. Кирига. Бирион тагаслар беги. Бадурдар будан беги. Кустя хуатар будан. Не манотон хуатар бары. Кереть уверен тагасла ман, хаса да вон частан календар волтар разминкала нулар, перестере клатлар, карата капсага на сторону кала нулар, он отон на блигин таканнар, бо бедрин котер туралар, херебе я бургу бардан уже барам баран хаджар, он отон бастыгнан чулус на гивичин гатта, ким таканы таревитир полахатна, чулус на гивичин гатта, айсем боту я такан, гатыга. Дере. Көрісіғын маңнайғы күнтемігінен үстігіл үске, он бейді тұтылмай келге ақты, мастамығынға үхіз, оқ сәйтімігінен ақсыз местіға ехер, аммал ұғыттан мастардығыға Олаттар таққандар кәчігер әң тұрбұттар, еген ертім бұ, достанның үшін тұрар, Олатағанан, Вячеслав Дьяконов, Бо Николай Матананов костюнаста. А всем батуя, о, я всем батую кормби. Это хина хайдагай. Олох. Он это Алексей Варовский. Алексей Варовский, блин, другу нам постанер. И кис места о том, бо. А всем батуя в хиджар. Он на юж места. Николай Матананов, тюрдиш места о том. Вячеслав Дьяконов, это. Джоустан Нагевицин. Да, Уолтер Экертехтера. А дара Джоустан Нагевицин бегун. А тахан келен сёптен. Бэм Ханавар. Бар, то есть говорят, какие корнеры халлер, а у нас хотя тут на гвоздь это бары бекем блядь, были у нас тут нечего бибир халлер, когда гнали уже арлятик чемпион, тут гнали уже куда, а у нас тут как, а у нас на тас куда куда бар, ну лимит джустан курим халлер. Тас, олох джустан курим халлер. Меня тас батур бабада. Меня тас батур бабада. Бегаем к нему там был сенсация, Николай Обоев. Артём Варданян, тут гнали уже бир хами опыта. Спортсмена. По итогам первого дня состязаний на седьмом месте. Мастер спорта. Борис Дюшков. Бегаем мастер-дегами. Бегаем соутта. Бегаем орлок таклаты киристе. Тимофей Большков. Вот он делает. Норм баранджерки. Оларен тобу ванна дыгынган. Хадар орлова каджер дяганун. Бегаем кивин толару тупка дэнбэ каджер. Владимир Шалагонов. Эдер Кескиллях. Он это депутамыт. Петр Пурдецкий имеет он эдерки, да, когда кистерин бегеме ман, таки хагдин не горел путь. Он это был Давид Кольцев, он кис, ого ман, Давид Кольцев бегун, гюне так хыхта. Гюне, гюне, бир корынга, олох, тура кодерера, олох, ген. Сенсация не, он горон чек. Алексей Варский, дебилинг, другу на нугоныш кулах, үш корын кандиттен. Бастанер,
Кинтоночкота, Асимбату, Тевистен, Оларен, Декинен, Хадстона, Бастанер, Тотергард, Кинтоду, Штулюшка, Чемпион, Утигаден, Чукте. Асимбату, Девутура, Регинитигар. Отрос, он нанул, что Эпитер, Денбелитен, Курдюит, Бехаван, на его руку, это Станигадаган, Мастер Дегадаган, Эвилета, Джоннор, Пускай, Вильюит. Кормит Сайденьер, конкуренция Сайденьер, Улихем, тох, результат на Сайденьер был. Тут у меня Даган, Станигадаган, Холовра, Маскадаган, эти мне... Бехаван, сенсация была, Холовра, Эдервотер. Хиданы видели Виттер. Петр Крудецкий. По итогам первого дня состоялся. Я видел Яхтахта Дана Буллади. Джарктанар. Джарктанар Кихито Хайдахтах был. Тем более Эдерки. Он удивлен, бастыка кормилотон. Он на тыга. Кирих Оно тогда мы тут угнан киши. Бен Бен где-то кисям, оно тогда. Бен Бен где-то кисям. Нага долгой бакка, хладнокровно. Это ханара, оксала. Анам. Обоев так на варке Юрига вообще. Обоев имеющие была Юрига. Станарки имбир тока Юрига имбир джарга имбир Юрю вар. Сюс и кюс метрен нар Юрия джалла. Николай Обоев, Кирилл Костенко, он не обидит.
Окуман станы тыгар ары? Ары, ары, тохтугы стана, шудугы стана чиде. Ары, жарыкка хаябыттарду. Осы бәй гор бән қарқынан, чемпион қарқынан көрдіққа, кім қадақ тұрғына зәрәуде, кім жарыға септяқтық барын зәрәуде? Тын Уварыска Алексей жарыған септяқтық омар бұд. Айсен Батуев еме үтдаған әбілі бейді де көстір. Николай Матананов. Николай Матананов еме. Олар Николай Матананов жоғыстанына көвейсін. Кеннер бәлерін сүйтдаған білерлер бұлда. Қаддақш. Уже әлбақта күттар тақтыра оны. Қаддақ. Күріқтеге қаддақ көле қанатын. Дөе ғанины қанатын. Разминка қатты қанық күндергі болықтан. Бәлерін сүйтдаған білерлер бұлда. Бәлерін түшілдік подводкаған капитра. Подводка қаянда нады бұл ладе. Бұл құрақ дейге анан подводкалана. Хыннен өркінгер хыннен ақтақын. Разминкалын өркінгер разминкалын ақтақын. Бұл мұңырым баран қасыра ғонча көйін еккен идеялі хыннен ақтақын. Предварительный старт оңыр ұққан ады. Оны бәлері кейк туғынан. Оны бұлланы бәлері Тугу билеллер. Ахан тугу гынах тахтарам. Айсен Батуев. Айсен Батуев. Бекке хаяты бұйыл. Білімненен кәлі. Бекке. Истанғыта, аңардас истанғыта көрдірі кене білімін. Мағығар әмей өттің бәкке келісті. Мағығар әмей бәкке келісті. Түрдіш месті атағысты. Айсен Батуев бұрудықтан мағығар. Ағысыз, әттіс месті ұланы үші көрдірі ең боларды. Білейм болары түрдіш месті әділ әтті тағысты құлығы. Ол оңығарды төтімір кергер әрі ұсықтырдар бұл. Бұл бұл бұлғ Бәлерін істерігі. Ол бұланы ме қуанына. Наға, өркі сүйбіттірі. Қылайалар бұлады. Өркі сәңгін хембір көйіян, хембір қылайар бұлады. Әлші Уваровска, әдері. Әлші Уваровска, ұлақтығы ғыджыр. Әлбәкі ғыджыр, әлшеге. По итогам первого дня лидер состязания мастер спорта Республики Саха Якутия по якутским прыжкам и национальному многобою. Олег Харлан Кисядер, еще у Варовской. По национальному многобою. Алексей. Сегодня эмоции тебе ведь 2020 годов. Еще и ты куда-то года у нас. Да, кем билет. Бета билет. Игорь Дыгына 2022 года. Ну, вот это, вот его полотахта. Она. Красивых. Она таким, особенно, мы басты как он канитен, что это у тебя как бы кега перемушила барбула, вот так. Это было хорошо. А, тон. Без инча дигнен нормально. Ахан, бу ишкадан тон аянна диектерга дулы. Унан таранан Оскуян, ага. Уже икен час болары бол. Хаттар бол, туямаран уже айтептері калайла бол. Кей форматер хаттан он ағаяқтан ады жегене. Жаттан онна бүгін манна дүгін қапсағайын әлбәкке кетәр болықтақ едіні борсу көріңгәттон қаған бағарар. Бұ жон бейре білінілар. Керек көршіңгі кім-кімі қайдыққай бұдын. Жон, оны өйтен қалар. Оныттон бүгін қапсағайда үлтірене кесілер болалар олы. Ол құдық оттон қырдық маннығы әргері әтірі болақ бұдына. Ол үші кесілер Артем Варданан жолыстанына көбетсен болуға. Оныттағанан әдір кәскелі. Оныттон үнегетін әрбәті кешекті қолаттар. Вячеслав Дьяконов, Айсен Батуев қапсағайдықтары. Әде барды басты керге. Судья первой категории Иван Иванович Горохов. Главный секретарь, заслуженный работник физической культуры и спорта Российской Федерации Гаврил Семенович Попов. Старший судьи по видам спорта Станислав Афанасьев, Борис Олесов, Сергей Гуляев, Иван Черкашин, Иван Каплырин, Егор Ирмалаев, Василий Чичаха. Желаем судьям Игорь Дыгына.
честной и объективной работы на соревнованиях. Новых Тимофей Большаков, Николай Матананов, Николай Убоев, Айсен Батуев, Алексей Уваровский. И победителей! Күнді бардемо, сүрәхнәл сәр сүрге көдіңілер, сүті кесілер, деген он ютон, күрәғе сағыланна, үсті әқа көріңне, бұрынға бұғыла, албанаты анырын алла. Үс көрінті мүгінен, бастықы күнті мүгінен көріғой, тоқыдық Алексей Уваровский, он ұшқылағы бастан ер. Ики за семь ботуев. То бар даган тенг хостер бо. Бу бески. Олох он бес он ошкоен лоха. Мин курда пуна лоха на трив. Бо бата курдук. Манута Николай Боев он Артем Вартаняне ме. Кттерин сюб. Нахан кеде трин сюб. Олвра. Шуди кттер тюган нергер. Он отон. Механавар. То бу бес ол ари даганы атривта ари даганы аттартан. Сердекта гелер. Да, Джон, а мне манегален нерлог, что бадак. Элерием устан, олор. На что идет вот он, был картине, кора. Уолтер Гельцекель Питер. Бегает агар, вот он ари. А где какие гудок? Бегун. Вот это бахи ара телевизорка. Кора роволо. Он вот он манна, хорохтор бега, куни корсен. Элерием, бустан. Манна, ускатенга, утюан туран, блинде, календер. Блинду туя, доллар роволо. Он ну. Дерем, үтегінді мұлтын кінді беге көрекшілерпет. Қас метрінтен ұталары олтыр. Қасымдықтың бұлтырды бұдыр бар бұдым білдір екен. Дағыттың! Олтыр 35 метрінтен ұталар. Бастан қобағы ұтықтыра, онтың бұллағына құғы ұтықтыра, үшігінен бұллағына теген ұтықтыра. Үш көрінті мүгінен... Мәнің үйәттін ұстарын квадрокоптер қады дарабалыра. Олығы чүгай, кейі бұл үш қатынғы тоқ болу тұрарын бартын құрдат көрі ғаджар. Оның таварыстыр еме мәна бар білген үш қатынғы атан кәпәдің жонды үш қатын атмосферетін жүрсуді ұлары болу тақыт. Оныңтан бүгіні бұға әйе саға көтір ұның әттіра қампания каналын кетті бекге болу құттемін әрінәбет. Оныңтан доғыттыр. Бігін тіпігі олын, чәкетін оңыстын, көтшіқытын ұтыйын, бұтпақытын, әді қалды қаладеніктен тұмны үйірттен тағарын, ұнаттын. Бүйірі көте дүгін оңыстын көрін, олтыр таққан әрілдер, манна минатты бар. Жолыстан нығы бетсін, әді традиционнай, оқтық. Тақсан ер, кенекәнеттен арылан, Айсен Шимонов онына, ұйбан, бірлі ұсқай. Қамын елдер. Бұл маңында әме ұстановқа бар. Оқсағы әме ұстановқа бар. Спокойны түн тұлғын көр. Ең ұстановқалар баралары болу. Ары вынас, вынастан ғор енден. Әбілен әдәлләрі болу. Қыра қамнаны, көп қыра сұға қамнаны бұллағына манна олық тұғың ұры. Мелиян ұттын, атын сірге көтір, оның ұс атын сірге көтір. Дәді ұстанның өтсін таққан бұл оғының ұтары тұрар, ұтыр сәчтің көтер. Дереден асыз местіғы бияға сүрбек кекі еш қолақ Борис Дишков Аммалуға. Жәрі Айсен Батуев таққан ер. Айсен Батуев батығыр тұбы ұбайы бұғалақ, бігі түрі өт. Олы үйті күші, бәдің күнді бұл таққан ер. Бәдің күнді бұл таққан ер. Оның бұл олын бұратын Ностры Кылан ер. Бұл олын оғдан емек күшке. Масаштыр, қайыр. Бұл тәме оғдан күшке. Мастер дүттәвет ұнатын әме олық жүйтіп. Алексей Уварский. Вот у Уатро он ее ментал слабый, хама, а? Аргитик по. Сахан. Ну.
Бәңі қауды ұстығаны жаралатыр қоқтар деп өтті. Чем путок таканнар? Вот это наверное вот это нари. Настроеконнар разминканнар. Интернет то ненько наразига я не знаю. Кейт это намет это локта. Ары у дуйбу полана. Бетен караты кинник уннара. Он там был лана. Чувствует дохта. Бетен спортсмен бетен но чувствует дохта. Ханнек балаге не акини еще идет это. Оно жаркка был лана. Хайир был ладе. Жолстан нагамитен уна Асен Батуев. Асен Батуев Урукова бадах. Урукова бадах. Корере истере. Дере уота таканнар. Тураллар. Бұхыдың тағатынан далан күрді қойды. Устанғыл ғаны байтарба бұл бұл тәсен, а? Оғынан ары ракыра бітті. Онны. Тығылы күрді қына тұраттан үрері бітті. Томанна олар дохутна тұраттан үрері бітті. Ана тығыл бұд, манна тұраттан үрері анарадақ бұланы атынны күрен. Бұл оттар Уоттарға бұллағына кәніттен үлір құрдығы өтті. Жолыс дәдаққаны тәнәрер. Табар дұқты. Оу! Жолыс нәгіретсен. Қолуға дөте бағыт үйәрді де. Орта тұғыр. Онның қолын жүлі өтті. Оу! Сен бұты өсі өтті місті. Еті, оныға қамна атады. Білін повторын көрек бұтыра. Қатылағанын де. Қатылаған. Жылыс. Ола жөйті жөйір біз. Ол жөйір біз. Ары анынан жөйір біз. Құз бұлтын тұрыр ұрлан. Мандық аз бейді сақа болы бәді құсту тақтарын ұлыс бейді. Еті илита ары қамнаты. Оғын тұтар илита ары қамнаты. Бұл традиционный оғы бұлағына күшкі тұту қанары. Илитінен күшкі тұту қанары. Қамылы Хам тук пакан традиционный охко. А сен Батуев бағыда манна. Гаврил Батуев рахтан көрін туран олығар чуға хата. Ол олық бәдін төріп бұты қоды ғырттан. Эти... Хаджат долгия. Дәрі, Асен Батуев оттан музыка сәсті тұрар өт болады. Тиңдерін тұрдылар. Санадауын тиң, самай мұңыдығыр күл бұл болар. Бәкі жөрді. Кене, оған ашқы ба. Асен. Бұл. Бәкі жөрді. Том анна, таптылап дағаны, қырыдық қамната дағаны ұжы таппыт тем болар. Ұжы ашқы ағылар. Оның осы табы әнәті, жұлыс тапты. Ола шөйдік тапты. Ох, когда халлы бұратар? Қыраты халлы бұратар. Дәрі Асен Батуе бұдарын көрі бет. Ол ұсы әнам бұрды. Эти долгую, долгую туға. Кей долгуяр, хэм бір долгуяр манна. Онна. Бар әді. Жолыс нагавитсен. Жолыс нагавитсен мандығы сиретігар бартын табан сөрбі бір кейі ашқы оланна. Ибі бір ашқы оланна. Жолыс нагавитсен. Дәрі ор. Ол ұшы еді күтті. Белым директоры Тимофей Большаков, он на Петр Крудицкий. Дере, индиктер, блин, так их тара. Артем Варданян. Дере, Артем Варданян, Николай Матанана, Тагасла. Он на Николай Матанана. Дека Джасбер, Кекеле Хаджаллар. Нарбиге Хаджаллар. Коля, бир хараган, мэхэдди рэвит, нар негатар. Жарыкка оланы бигге ытавы пуллани. Хориян бұманнык долгую рэкор ехара. Антон Николай Матананан алты сыритин, бұйыл кэлэ кэттэ хэчар. Оу, Артем не сыритамист. Иккен сыритлар, да? Иккен сыритлар, да? Иккен сыритлар. Анна бұллана жарыкка ытар буллах бұтти.
Ана хориан кандидат ки хангара тура. Долгоярган, хориан долгоярган. Эти бит дерек дерек бит туга. Хориан күлләребет, хайыбет. Ана дерекка хориан практике диен долгоибак кына кандидат кален хангара тура. Ана деректа начиут. Куряхпутра. О, ариалла, көнедік көтті күнам маран, ариаллара хаят онна атын сирінен көтті. Артемға тонна, бұ оқсағада кенеха күру көрханде. Нар ғырқытар Артем оқсаға, олық жүдік бұрынен бұ оқсаға тон. Тентекеден қалатшы, ұныты бұ бұ бұлығынылыға оқсаға кенеттен Артем олық. Әрдәтік бұрынен бұлығынылыға өлбақты. Ұрқым өрігі жүбді. Блинері бұ бұтақ, ұныты Артем блин. Нәрі отыр, бұдың көріққа, көріққа. Николай, дәрі өтін әрір. Бо. Дәрі. Ооо, кен тапқылар. Қада, кен олғаш жоғын көрділер. Тұл бұд, ен тоқтау бұд әбет. Синхронна. Хәттелі ашқа оны күху жәдіріге. Әті отыр тұра сіздерге тұл кәнеттен үрерді. Онтан әті мишайын тұрар хейдігер тұл орақ Ана манны тел кәнеттен үрер бұллағына оның ғосқы әме қайыры. Алдыра түйерер үйе үйе тағары. Онтын оны әме үшіду қаяқына, көреқына. Бәғаттан тел үрер бұллағына әме оның ғосатында көтір. Дәрі дауаттар, күнді көрәтшілер, бадыдыр кедер күйіс кеме болуын. Дәрі, оттар үйіс ұтыларын керен әрелер тіне. Үтықтыра. Оу, Артем. Артем тапты да? Артем тапты. Артем Варданян. Да, ол. Білінгі тұрғын отты кене тетке пыдеттін. Артем Варданян, он очко. Он очко, ұлла. Бәкі тапты. Бәкі тапты. Николай де болған тапты. Артем Варданян, он сәтті көй ешкола. Артем Варданян, он сәтті көй ешкола. Артем Варданян, он сәтті көй ешкола. Николай Матананов әтті. Сонтарылыға онны Петр Пұрдескей. Жұғысы өмі әтті ұлай. Әлінетті Әшалғонов Владимир Әбілі онны Николай Абойы. Нүрба. Дәрі оттыры. Дәрі Владимир Шалғонов Николай Абойев. Әғол Петр Пұрдескей онны кімді? Тимфей Большаков. Тимфей Большаков шүйдік тачы ұлты ме? Екен шүйдік талдыры болу. Олар әнді бұл тоқ бұлайды. Традиционный лук була. Ох. А то было ходу дойду ходу тара. Никогда каннергар бар был так. О, когда Петр Прудецкий. Петр Прудецкий. Джанга. Ола, а то бучу полах так. Кобага, это бах так. Бу, он не как-то же вот так там, а мы бах кобага. Петр Прудецкий. Бул ты бы полах так. Севи полах так. Севи, да. Он тут. Бу, короби кудук. Кобага. Кобах кудук. Олух шутук. Тюхерде. Тимфей Большаков, эметтон, Аскулавин, Ларгар, Ортохал, Масабата, Игорь, Юрин, Бите. Енді ғана құты дойды дойды құғына жетіп өтінеме сіз бап бұд. Әте татталылар де қолы бұра. Бұ қадылы фиксациялылар де. Қыраты күшкі таптақына еме оны ғасатындың көтір. Қолы бұра, перетіні ғана астақына еме атынды көтір. Оны еме батын ұчоттылар болады. Бұ ұқтырын көрді құна Петр Пұрдеске оға бұдан ұлғанды. Бұдан ұлған оның ұғыта арай атында. Бұл кеме қоң ұтырылыр? Бұл ұлғаны үші ұқты. Оу, қады. Ақылар, біде әгер бұл традиционный ұқ сайды бұдығар. Бәлір аңғырыр бұл бұдтыр ата. Венгрия аңғырылыр. Үші ұз ұнны бар. Мен бұл ұлғаны ме ұлбытым. Арқан дейін ұғы. Дәрі бұл ғалаттыр екен, бұйыл ғырықтарыға. Олықсы, қырының сәйі ғатты, Пұрдеске. Ол құрдық, Тимофей Большаков, амағы жүрі ұлғыт сақша, өнеуларығар, мұғытур қойлақ болан. Оты бұл ғалаттыр екен, ұтырдағы да, Ұлықан, біристері қайын тұрдақтыр. Кем Петр Пұрдеске сұнтарғы тұлы ұтыққа квадроцикл. Бірис қайыны олан кәлі. Тимофей Большаков болар Нива. Ұлла, сақача. Илита халы бұрыр. Көп қыратық, білін түн қайыма. Ооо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 оАлексей Воровский, он надо быть кулисом. Бо, коронеры.
куп карнан юханы бар дэ. Итарагар дёргай дата дэ. О, улах куп карнан бар бут юханы. Дэ бу улах реткен. Бу, хай, итарагар. Оногас итарагар. Куп карнан дёргай, аллара дёргай дата ханайми адымнык кэдэр. А, жут. Дэрэ Владимир Шологонов егэн нетигар. Када, он бэк катапта. Николай Абоев. Улаттар. Николай Абоев. Тонлого юха бар турды. Оного скореннер ыталлар. Кете перселлара оногоннан кореллар. Николай Абоев бехе. Эстенеге бетин. Атахон ютен спорту мастерин боларын бегергетен. Кыл кемес медалек эппиде. Николай Абоев кыл кемес медалек эппиде бехе. Атахон ютур. Ким кэппиде бутта? Альсио Варовской. Баронсы медалек эппиде брастыгенен. Ол бутта бехе мастер дегетегер олох. Мана информатор. Урут оттон бигл Антон тойтона Боегорен Ардыгар эти жолусна гевитсен лох бидан сыз пока тачи те утта бидан бартын лох төрәчи кет кегла би он тогос эт Антон булланы ки тин иңнөр буттырын кенне бартын табаһа жылтыр олаттар дере болаттар ке дейтилер олаттар ханнарын кырдык оргуттулар бала Атанна. Дере. Шолгоно путанарар. О, тарен улы ола. А, тугу тарикта. О, деду ор. Олатарга өдесте хэм бэлэхте хэйн. Олаттар. Бурахан олсын. Олаттар. Кырдык долгуйдулара. Шолгоно Владимир. Джон хахатын истэн. Ине Джон хахата атана киев юрага энергетик тэвэ. Контролур гэр ахан олсын. Контролур киев контролур. Бэлэн эттэрэ Борис Дришков. Амма уанна Вячеслав Дякарап. Нам. Дэрэ блин үттэн эгэ интер тэхэн дэхтэра. Давыд Колесов. Мэхангалас. Уанна кэнинутары. Таккан бир кәккә турор Алексей Уваровский. Дере билемәләр төште. Дәвид Курсов та Маханска огынын тыга жаттым пухтах, онытты. Маяга улхын очуттар һәм әлбәттәр. Оу, кады. Ике ярдан барды. Сыгыда мәстә ут. Ти бир оногынын итер булык тахтырына, оны остырын ламбаран иттер әйтләр. Билен колыбыра оны оска таптаны, оного аҗана алат. Алексей Варовский. Дере Алексей Варовский. Олох түннерден бізді. Алексей Варовский тох онан етар әбет. Классическая кені. Мас оны оспота әбет. Таблин браво бүгіднен произвольный. Традиционный ох оны оспыланы бәм біля. Мас та болан сөп. Карбон еме болан сөп. Карбон. Егор Тобен, Олус Булчук кеген. Оксанын Бултухын бағыранды. Антон білейін, хабон бұғытынан көмірленбеді. Бултух көп, дегенен тух оқтыр бағылар. Бұл үшін оқтыр бағылар. Кеге бұлтур. Оның оғынан. Оның оқты ақпын, таварым, бәліқті әбіді. Оу, дәуі деме сұғатан бісті. Дере. Алексей Корекка. Алексей Варовский. Дере, Давид Колесов, хома йога енді апада. Оу, қада! Алексей Варовский, әнігі деген. Алексей Варовский олық мұрдығының көп әпеті о. Ханнық. Дере, бар. Ол настроя, олық үші. Алексей Варовский, қобық онына күз. Бәкетті, Алексей Варовский. Антон, өсі білейін. Өсі дейді дұйла. Деген таптаға сатана. Алексей Варовский де ұбайы Николай оны күшке жартағы да. Тұлқы бардығы. Көрінгі бардығы. Николай бәті дұғынға күтті құртта де. Исі еттен білер бұлла де. Стабильне еме күтті ақшы да. Стабильне күтті ақшы. Күшті ақ күтті ақшы.
Но до курсепте. Да. Где тапта да вот? А то был рга. Беги стакан снайпер до ратини. Тирит на где-то марта на рахта. Карха тебе говорил дядя Марди. А ну-ка. Дере. О. Алла радуйся иннеги. Дере. Она пристрелка им была равуло. Вот тертень моя школа. Аллаху лахтарна пристрелка. Пристрелка от Алла равуло. А ну-ка. Он где? Дерованатан Борис Движко. Амма он на Вячеслав Дьяконов. Тугун сыгатта, инкардоха. Курехтара, шебидда хатлахана курехтара. Икис тыларга, икис тахтыри. Дере, Вячеслав Дьяконов, онна эхиги иннитигер. Тағыста, Борис. Элита хамныр ебит, онна бу, ытар элита, күрадык сыга хамна аут. Ары дюргай да аут. Вячеслав Дьяконов, ачыгы гэппит. Мене ачкандан это хэджи бутэм, ачкандан бутэм еще дукастар, четко кастар. Оу, ди сыгатэм исте. Вячеслав Дьяконов сыгатэм исте. Борис. Оу, Борис ары аллара. Я аллара кутэн, ары аллара дюян туара бара алыр. Оген олох. Мактотуар это хатэ ханада. Үш месте, бронзы медаль хайна бу. Эти туара таптар дионны литин кодюс, губи литин туара тапта, утам маран. Нигнан, когда ты туда ман турхтахан до конца. Тора таддарен, Аллара таддарен, эти. Ого, тут ар, нигнан, оле ми, олхан, ороллоньюр. Да, Вячеслав Дьяконов, блин, хотя таревди. О, вот ар, воскуем маран. Иник, блин, охсаголох. Долгую, да, я вот так. А там билет тут там долгую, билет тут там кейт тут там тут вот так вот. Вот так ты лагата хеллеревит, ты лагеревит. Мин хлор. Хеллеревит. Оса аккурат тебе я хочу. Анрик чумпо, да. Я чумпо. Ким ну ханна харбат, это стыга бидаки. Вячеслав я гарап тапта. О, да Борис имя сэгата мисте. Борис Движков, хамайол дэхин, таппата. Бәдәрі себігінен кәпшеді қаджалар онына. Живе бай құрақтығы. Мені мен әдживеді оны құрақтығы. Қаддәрі тұғы құрақтығы. Вот оқы үйті қайты оқтығы. Там бәдәрі тұғынан бәді тоқтақ құрақтығы болады. Чуғын пұты қаджалар ола. Анықтарын төбелері қама қаджалар. Оқса бір бұғарлақ әме көрім. Дәғанып Вячеслав ұты бәкі тапты. Андыны. Оно олаттар бары бәккі белелдер, бұл бұғарлақ көріңденнер. Оно долгуялар, қайылар, олеген сұғар. Өрджачылар әме белелдер әбіт. Аға қалата ағаттар. Олақанның аға баттар. О, Борис Кишко! Яғанам сұйға дәміз. Славах, ланса. Борис Движков, маннеги үдейдер, он ашколах тимиктерді, Слава Дьяконов, пәтті ашколах тимиктерді. Вячеслав Дьяконов, пәтті ашколахна. Бастығы мейстаға жолстандығы бетсен, үш бұлттар өңдерін таван, өнеге көңге хайдар. Дәр жолстандығы бетсен, бәдің көріңе, бұл тәбеттен. Эдек қоғап. Анаға, да, қаймаққа. Білін дәрсе, үші дұйвар. Komulan, komulan takkan rahanai bulun sep. Jadi kita mesti nampak. Ah, korea kau atau betul? Asyam betul ya, petis kulah. Oh, kau duplet adla. Allah sudah ketularan. Victor sih ini. Ah, duplet ya. Matam bisler. Ejen salghi kus. Oh, terloh. Allah rahmat orang tua Allah. Lishne. Дүлзолын сұтуға, тіме көрдік е? Антон білер бұл айды. Қайдақ құрдық қайықана атын білер. Күлдіған үшедік бір. Бұдан неке көңге әлді? Әрі көре қоу ота бұды. Оооо, тапта. Қамнатта ғынан маран. Күп көрдік бұл. Күп көрдік көре қара. Повтор. Сұп күрін асты е? А, қатылағының көре қа. Ақытлағын ұтым ұнына технический біршінінен таварыстар атан күшті бәт. О, үккенлерін ақтылар таппы дәуіз. Ақтылар бұл ақ. Таппы дәді тұй күстіріп.
Катлахана. Кодрихтара. Дереманна судья вот. Не говорю, хуй были. Не говорю, хуй были. Хотя было. Судья, как дырывался. Тапта. Кеннера бар дедлер. Тапта, это, блин, хатлахана, говорю, хуй. И не улана, кипкаратик тарибу, пулана, кипкаратик хамна, пулана. Хатлахан сух. Хатлахан сух, а ведь она. Дера судья, вы дихер. Блин, это агаях, мы минитенен катлаган нэптри калетре бе тун хембир хембир ити ити тугу коддырыктыр хаяман ойдыны коддырыктыр агаяк кеминен хая адын адын токтаттын коддырын халылары болу же ахан калла хомо йок эн кыратык тох боларгынна меккер боларгынна деманна вот таким я блин истерка чыгана тур була оннук була жигинен меккер тахары өтлер. Худиялар оно бәләләр бәһәрәк тахтыр. Оно кимдә тураттан хагатан ин бәһәрәк кыгыр. Худиялар балар ул худиялар булланы эппиттыларын хаяк тахтыр. Истек тахтыр буллады. Тәбе судьялар бу бадак пыт. Оно бие мет судьялар бу бадак пыт. Хәтта судья әйтте дә аны оның же булык тах буллады. Инне кры мөккер тахарнар отыры ме ыгыктырын хәп. Дол соло харлатык турар көрөгү күрдү. Эми энэ тийге барбап булады. Анна. Долгуя жүрөгөн тебидин кайы барбап булады. Тон а каникаларга бу дигин онитун. Манна холовра ардактака интер олох угархан булады. Тылака, тока. Хая? Дере бу маннеги серияга 2 серия сумута биллер. Эти эхиякан аны шөйді көстер боларын күрдік көне көндірілді. Ол күрдік бастығы серияға айсен бұдайы тәттәш қолы ағайып ұлағаны білеген 2 серия дегер. Қобаған онына күхін таван тұрыр. Антон Жолыстан мегавицинна. Тылбыт. Эмиске-миске кэлэн үйрэрэ бит. Ау, Жолыстан негэсэнгэ дэ кухуна ахтылар. Дэхэп тиханы уын. Ау, Жолыстан нагэвица. Валлара бастаада бой халах. Тёрдэн икэш кону улла бастаада. Шиш бурэхэн бастаада. Шиш бурэхэн бастаада. А мне Джулс нагивается на баставутный надленке. Оооо! Долгуян нага тюргенник татта я. Анну. А всем бутылок того на зашколанна, вопса я. А то Джулс там нагивается на тюрденники. А он тебе Джулс там нагивается на бюйку няха и кис корингар баставутный надленке вихевит. Тоже ты горто марм бары Уолтер бидите сыс путера. Уолтер деванна 7 минут тыкюрю гуля. Еще бады гаслар. Аслар, амин. Долбаты хатадым наны. Көр баттар мендик. Кыаматтар ди. Кыаматтар. Төйдөрүн ханаларын алык киши гадыр. А, нук булай. Тураны жону баттан истер тахын эми. Топ булай. Дере Варданян Матананов. Уолтер тахын утан тарторула Николай Матананов маннеги тыкан тетеш кула гай пулана. Артём Варданян маннеги тыкан иттен. Уа тетеш кула. Дере вот это будем курюка. Дере Артём Варданян, он сетте школа. А лучше это когда дере Артём. Николай Матананов сетте школа. Кис школа. Да блин, да все ускорим бы. Дигинен Артём на не. Николай Матананов сетте школа. То барын өй ханатын түмән кисен сөп баулы. Аннук чирите де шуе. Капсагай ол шуе. Таа шуе. Таа шуе. Капсагай төл бақтудылу тате. Холовура ан капсагай шуе дүккеттар булахана таскы бидайык параны. Бидайык параны. Бастыр булахана бидайык параны таскы. Бату еп, де, адарам аннулах. Тох пады хюрим барда. Тот. Бәдін әрелін толабада олах. Оғыны тыг. Оу, қада. Оу, Артем Варданян. Николай Матананов 11 школына. Артём Варданянын эме 11 школына. Ары аллара каяты. Уну көттү. На так орто туур кенди. Николай Матананов кадебу 19 сагалан бери ачына жар.
Игнат Чомчоев. Подрота Монголия тиен кроссфит. Көрінгер әлдәті бастан келді. Оныттан Игнат Чомчоев карьера бұлырын тиеніме. Бо азиаттар отылырғар кроссфитка. Әме ол үші дікі сүйді. Маста бұда де. Әме сілеспіне дәуіпін ғынаманды үші дікі сүйді. Артем, Артем. О, Николай Матананов сыграл место. Коля Матананов хомою кейін таппата. Коля ары алларанын тарабыт. Сиз аллара жүһәм маран туура барас аны. Дәрә судья таппата ден көтерде. О, Артем Олох отты түгер таппы дәбит. Артем не бәккәтә хәдәрде? Бәккәтә хәдәр. Әдәңгі ұланытын оқсағаттын ұрыт Артемнар ұрықытыр әпіланы бұйыл. Де, тұрыты қарғынды олақ Артемға. Олан жа... Дәрі, үйіз әдігдің көрі бөт. Көрі қағады болыр. Артем әрдіңгі көріптінің тұғымының әдеуін бір үйірқы веріме пет Артемы күтті. Оныттын білбетін онтан таққа болды. Оу, Я Николай Матананов. Николай Матананов. Артем Таппада хомою. Блин, барты бәтін тұтлықтақ. Оу! Сұғады місті. Николай Матананов. Алдыра тұға жәрбет көлі. Ол ехіне тұя. Он бір еш құлақ. Николай Матананов де. Николай Матананов. Де, олар ей бұл арғын адам е. Он бір кі еш құлақ түмікті әді. Артем Варданян. Артем Варданян сүрбі ағыз. Сүрбі ағыз. Білінгі тұрғынан Артем Варданян әрләттегі кесмешті әрі. Дәрі салғын ғыруыт Кемебей Большаков, Сонтар Алоға, Уон Сәтті, Да, Николай Матананы баланетті ұстық ұтта. Педір Бұрдескай, түт. Ата санадан түйір бөп ұлла. Әсі өді үз көрің бар. Әр ағынай мұнна болын сөп. Тара Николай Гатын, олық ұстық тұрда болыр болыға, білінің олтыр. Уон кесмешті болан қалын сөп, білінгі тұрғыны. Қаза школағай? 11 школа. Оттон, білейін, құлғыра Дюшков ұнна... Дюшков тұғыда таппатаға ұнна... Тадывы көлсе пәтті школағ. Онна беді бірдеске марын қолуға... Тек өрекпі, білейін, отта қада таларыдан тұтылықтақ. Білейін, кені... Николай Матанаптан тоқта тұтылығы оқ, білейін тұрғынан. Орта оқтаптан тұтылығы. Тимфей Тора мара мен. Тора мара кенне тора мара бар. Тарибуда бу биги кербет. Бу олтор. Бу олтор номно быйыл. Неделе на тюрты бидестре. Квадроцикл бидестре не волам мара ханжар. Ну бутран уже мара мара ханжар. Сылдырын хортторын талар мара ханжарлар. Эти. Оноға олық жүгерділер. Эти тора тарттық. Олеген оноға стаққан еген бир өттер қаяды. Ары тура тартты, выпуск тура тартты. Оның ең сыға бадды. Петр. Оу, деме сәйлі. Тимофей Большаков, бұл қоме. Оу, қада, Николай Матанановта. Әуіз, манна кәдеге қас ұйаларды. Үш өй, болды қолыра. Әші да үті әлбәкке үтілікті. Әра ағынай манна. Оқ, дем болды. Онта қолыра, 11 әш қолақ. Әтті сақсыз теместі болды Антон еще и не... Олог еще и был, Олог. Блин, не только Олог еще и был. Было гоня. Он ног. Дерево на тень. На тень, Петер Придельский, табар, ты не говорил, вон те до школы, не. Тем фей большой, блин, не дат, он еще бибира в школах. Эмей Куханов, дигине. Традиционный лугу нанде Леонид Филиппов. Бардын таваты вот олог. Кинен олог, юхэннан маннык, юхэ, котан маннык. Аргы айдык, өр бай котан олог маннык. Сеттен тәббәкі қаябы қолық мүшені кетті өнті әші өті. Әті тұқ құлы. Оу! Тимфей Большаков. Әді. Оу! Тимфей Большаков Артем Варданян әтті да. Міндігіна. Отыз бір әш қолында. Фунтаж тем бар. Оққа. Орықтыра ұлағына күтанақ болалы. Орықтыра ғымнағас болалы. Леоне кені ары ғымнағас еді. Оны сымнағы ұтарға ашыпқан әтчер. Катанах полана или халбурира да на хайпу. Но катанах преимущество та телка и не на хайава. Он только не котер на тохтук котер. Телка меня на тура барба.
Тимофей Большаков жалтынан орында да. Екес мәсті әрділәті тағыста, білінгі тұрғынан. Оныттан. Бәкке. Дәрі Владимир Шолық оңып, төт ашық ола. Николай Абоев тұғыдағыны табалик. Николай Абоев тұғыда табалик әбетті. Шолық оңымын болдыр төт ашық ола. Небілен көріп қайда ұтарын Шолық оңып ұнына Абоев. Дәрі Коледен қатылыр. Оу, шалғы оны. Колем арты мұйын не түйір? Тура, арай тура. Тону, жегенен аналистан. Әппеттер әйт туғынады. Арай вынастын нады. Вынас оңырын нады. Ота білеген Арасияға хам үшінен бұ оқшыттарының білділдер. Беге ғылығытыр, отон аймақта бұд бүрәттір. Ола шүйдігі талар бұтты. Деда Владимир Шалғонып. Кенер онына... Николай Абоев. Бәлірін мұнынық тоқтырығар... Ағу өмет... 6 метрдіктен талдарды да? Ағу өмет әрді. Дистанция рағынай болыр. 4 метрді бар, 6-10-ды бар, 9-10-ды метрі бар. Оу, күте. Шалғонып емесі ғат әмісті. Абоев емесі ғат. Дәрі қайтта қара... Бет Ол білген дағанды кейсен бейін шепті ақытып бұта. Дүгінгі кәліна. Атын тәңгі дәріптен ара болу, дияны өмін. А, ұнық-ұнық. Дәріптен формада кейпетті бұта. Формада дәріптен ара. Бұлырын ары тоқада бұйыл үшті тұпсан көпет, Николай. Спарин партнер, тренер, спарин партнер, психолог болу әртті. Кем олық әлсей, Варовская олық тайын тұлттан тақылап олақ бұта. Кенеппетін бардың орыр. Қасырды тұраннар үккен үйре баралыра болу, оның үйін құдық тоқтақтыр болу. Үккен білге қапсайдылары болу. Білге қапсайдылар, білге деген ағылылар, ұтыялылар. Оныттан ұтыян тұранман, еме дәркінам ағылылар. Дені, Шалғонауын төт өшколақ, түмікті әйті. Шалғонауын болар, нөл өшколақ. Салғы үңірабыт. О, көп Әшеті көлесіне дәуін Алексей Варовскай 1-би, Давыд Колесап 1. Бәнін әлдер Борис Двишков 1-на Вячеслав Дяконов. Дәрі, Давыд Колесап 1 әшколақ, онтон Алексей Варовскайын 1-бір әшколақ. Дәбілін ұтатағыстылар. Қандай таларын көріққа, Сергей Қайын. Тобука не тен сюрю коринга, сюрю коринга в турган никак га где. А, то бир. Бидде крим гнал. Би минуте, би минуте егер. Хайло, хайло. Давно белем турар. О, десе это мистер да будеме. Алексей Варовский десе лыр. Варовский да. О, тап да. Алексей Варовский, я не дигер. Тетушка. Он без школы на вопсе, блин, другу на Альсеварск. Дерите не салхи бияха кус. Давыд улог раганан таптай, это где? Давыд колеса баген, кобаген, он на кухун та пак карамуан тинги, алог арлиахтик тюхер биде. Ари юнга варерывит, он ос, Варовский, Алексей кене. Дәдәвіт цылыр. Дәрі? Сөт, тапта-тапта дәвіт. Тапта, қамната де. Тұт, тұға елдерді. Бейт томанта емеа түрілгеттен әрі ғырақ осылар ұт. Оу, Варовский де сөйгеттен бізді. Дәрі, дәвіт көлесіп, әтташко. Дәвіт көлесіп, әтташко олына. Варовский 15 школа. Дәрі сөзі алар барды оқты. Опсай 15 өтті. Бірін бұғарлақ өті өтті. Алексей бұғарлақ. Алексей үшіддік ұттаған әрі атанар өтті. Жәрі жөнді ұттан қатан әрілдер. Бі ғыл өттен ән мұнық оқсаған ғылла бұда өтті. Икки тә қай еді бұдайды. Икки аңғы бар бұдайды. Оны ғамай туған интересіне деген оқчыттарға көтдірің бұлайды ол оқпын. Хатан бағар бадақтыра тоқтан еңдік барарын.
Беременер барда. Дивеби, да? Дивеби. Алексей Вараскай. Ола же таптана. Беда билет была, где-то вы надо. Да вы курсы все это место. Бриетан, Алексей Вараскай. Алгы барарагар. Олох, Алексей Варовский бэккетта, фибебезочко. Бесие кирнулар. Блин, кайяхпут, курьяхпут. Мопсай. Мопсай тугун. Во, хаты, хаты бадда. Сирен бадда. Скоростан бадда, елга. Скоростан бадда. Алексей Варовский бие, а тугутнан сирен бадда. Кайды-кайды. Улы-улы ерен барды. Где тугун тахаранер? Этинне билер була, деме. Тутнар-тутнар-тутнар-тутнар-тутнар-тутнар-тутнар-тутнар надо это улы. Это Борис. Борис Дюшкоп. Оооо! Те аллара Аллах көтеребет. Оооо! Те ол кәнеттен үрер. Олеген он оғыз аллара бар. Де халава бұл хэнт ол оғыз тұғырда, Егор. Дере. Да. Это школа. Блин, какие-то табар только не горде. Тылын расчет тухтырын надо. Бу биыл ору тухпыты арканы иттен гүрер олах. Он то мишайн турар хирегер олах бәтте. Борис Дишкоп, он Вячеслав Дягонов. Эргия хаджер. Тюльге тула эргия хаджер ауд тыл. Умсу дегенем истеде. Лава. Эти тутар элитин аллара тарттағана эми умса бар. Аллах, битягер для тутан турон надо. Дмитрий Попов, он еще где-то чего-то. А, еще где-то чего. Дмитрий Попов. О. Эти аллара батыр делитин. Олеген аллара которые нового. Буд, ох, тутар делитин аллара батыр. Это Дмитрий Попов, тугунен тугунам это Арланки вехай. А, чемпионат. Кайлау Аллах. Тугунлах. Юрий Молан. Он это. Дмитрий Попов вообще такой лагдаливит, кинетон, орбагае, эметон талахдюта, алхы много варил иундгандунду, эветертон, мастер дэгунан, бара ундиен, он это, кини много варил, кисер хилдерга, мя, киси, утарсы, он рота был ладья. Утарсы он рам был, он ухетен Аллаха, он ухетен Аллаха. Тяжтар бахтар, Любани Николаев, Любанда Люска, Питон. Алексей Козлов, Алексей Кутуков. Кутуков, о, куда-то, бог ты дарта была, она. Маска, он сюжки для вот этого. Маска, рахата да вас плач. О, ты Вячеслав Дягана была. Алло, Мелида, была не та лохана хахта да. Да. Оли, это был Окса, Джахай. Коварной, бу. Джону спортсмены барсы гмат. Бир көрің ауылай деген әңгі. Ураты көрің. Ураты көрің. Специфическая көрің. Специфическая көрің. Технический ұрақан онына тоқ көрің. О, демонды дәкініп, бене тұтын алық. Қыра-қыра аста. Ұрақанды тұттан. Білінді үш көрің бар деген әңгі. Рағанай бұлын сөп, әсі дағаны. Білі өт. Қапсағаға білін қаддық болыры білі өт әне. Олығы қадда сүйрен кәрәлілері әме білі өт. Ану Вараскайын көрар жылы. Блин, хавсайга дяха до кисера корёпыт. Ааа, корёпыт, а. Вараскай, хавсайга, вастыгы курка кимнин керери? Билбэти мэн, адя. Корёпыт, а. Кимнин керери бэта олдар. Антон имеет удулукта, халовра бастыгы кругу шойдуга астахана имея кихи уверены сылар. Хавсайга, халкы онны, оттыр шойдук тустачилар. Кайбуту оттыр уже шойдук тустачилар. Дәрі әтті оқса, білген, бітейік, барыты болары болы. Дәрі ол күрдік 13 местіні. Әй, ол барыты бары біттілері. Әңірекпудан бағары бұд Пүргеске, Петр Онна Шалығына Владимир. Дәрі пристрелка, пристрелка. Ол әттірі местілерін бағарсы бақыдыр олы. Сто бастығы месті ол оқ әрілі әттік. Кай бітірі 13 болар, қотыр бітірі 13 болар. Үш месті... Қан бейдері сүйгірділі бар ауыт. Үш месті ұрттың шықпағы саш қолақ мен ағыуынан Артем Варданя. Федор Бүргеске еңір ауыт. Онтон, шықпағы саш қолақ қада әлсі Варыскайын төт егер олар айдар. Білігін тұрғынан деп бұлғын толық үшігі әлсі Варыскайын. Мұпсай 15 қолынна. Жұлыс 16 қолынна.
Так нестелер. Жилустун. Вот это скорен кандидатен почти бирочку. Жилус был гэнто лошой был, да? А лошой был. Да блин, да и скорен бар. Все кастады олары яга. Да. Кимин асен бату юлин бэс месте был. Он астады. Эмеку хан ох. Эмеку хан ох. Агар анагаха. Дэвид Колесоп, Алтус Боллогулах, Владимир Шалагонев, Вон Бирышкулах, Николай Матананов, Эмеку Ану. Вон и кирек ебатый, холовра. Ага, вон и кисер был Маханану, а тот вор Хартымнана. Кисехаев. Бары көрінгі барты артын, 405 место болу артықына. Бастықы да, мопсайка. Ха, буду говорить, что хаты, а майганы. Было бы разве хаты лаханен? Икки не хаян делахан надо, икки кордах булохан надо, лар тохтахан. Он аларен, тох ян булохта, ор тох осто. Ари утюк булохт, буллахтар на такая. Он на имя кратик майганы. Дере. Петр Пурдецкий, тетя школа Хонна, кенинг это Владимир Шалагонов. Он у смесь тянет хапсы. Шалагонов, это Пурдецкий таптарка яр. О, был рынде, вот он Егор, Никита. Никита, не это ты говорит. А, то Олег, это ты говорит. А, Олег, это был ту улартлади, на тавагати. Это тут турбука бота. А, ты тинги, он тут ура турбу тренде. А, она там коба коларибат. То она меня биллера да. Меха бирочку холобра, меха бирочку да тухтат холобра. Юстер дис буларом. Он на холобра котран хабудем была поставки. Там тугунан коралер была постав. Петр Прудецкий Вегаджане! О, Левоттер! Левлин Таптары Кайер! Прудецкий Хаддера! Наяр Тупакара! Лита Халывыр! Наяр Тутумана! Аллратью Хереллер и Туоттер! Бары Аллратью Хереллер! Прудецкий уже бадык! Когда он таппадан! Таппатым болып я! Эти Аллараджи Хераллер. Аллараджи Хераллер. Те и тен тахат улыр. Кемене Леонид Филипповкин лох. Эр бай онык. Дугалан барачи вотта. Он лох ровно тен тюхачи вотта. Ары юхэ корон кыңыр була егене. Юхэ улла. Вынасты бы юхэ. Улусы хэгар. Итылы бут. Сахамны гуэр тэгэр. Матчаха бэгэ. Дэн. Аты сюгэн дурэр. Сахалар Корпус. Да! Мы кем это варал? Ооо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 воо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 о
Вот это иллилеры. Улин аллара котер он остара. Икки. Чирахты не гадер улаттар. Ох, тутар иллилеры на аллара дверилер. Ир Владимир Шалагонов. Это... Пурдеской дера. Нере, пурдеской. Че тут потабуло? Ду? Оооо, да. Тарин аспы кудук болу, дега. Саркынна ола, да? Саркынна. Саркын мут кудук. Мин корабер таппытатта. Да, хатлағынын. Не кып каратык таппытта оллана. Тапта. Тарин аста. Кып каратык тарыйды даны. Владимир Шалагонов он берес. Шалагонов ытарын көрек бит. Аллара тюхерер делов. Аллара тюхен тейін тура бара алыр. Дере. Дере. Дере бригин, гендюгар ачынар бедичевый бойдэк, кэдэхэн, кэрдэй хайын, бэээ,
Владимир Шолгонов 13 месте. Он это кондукорачилер. Беги блин, как газ рекламных тухтов кандидат тюнен калемит. Шурю хабсагай он на таск тугодин кадрёхпет. Дерек, ну короче, Лортон, Бега Блигин, Оксавон, Тимтенне, Блигин Боллар, Шири, Капсарай, он на таске, ты будешь Болуга. Он это год, он очень гей. Кисида был на Астлар, он таким поставил тир, был на Шири. Дерек, был на Джустан, на Гевисине, для Тектурники, Ашкон Ламбастада, Тимфе, Большого, Тимбирич, Кула, Кис Места, Артем Варданян, Шибал, Ашкула, Гюс Места, Хибибес, Ашкула, Алексей Варский, Тюрдюс Места, Атараста, он не без места, Айсем Батуев, он на Ашкула, Алтыз места Давыд Колесов, Халхы Николай Матананов, Борис Движков, Вячеслав Дяганов, Петр Пурдецкий, Владимир Шолгонов, Фунда Николай Обоев. Оту осы тюмікі дәқайлара бастан ерәуіттер болы қытнаманына олық аджағай развязқы болы арғынна бейіға әнеген Антон. Оң төтеш қолақ Алексей Уваровский біліңі тұрғынан төт көрін кәнеттен бастығы местеға ғыджар, екес местеға 15 өш қолақ бұл. Алексей Уваровскеттен бір әрі өш қолының қалан ең екес местеға ғыджар, Асен Батуев. Үш местаға ғаджар 16 школақ Дулстан Нагевицын, әметін бұл лидердартан бір рәшқының қалын ер. Түрдіш местаға Николай Матананов 16 школақ, түрдіш местаға ғаджар 5 местаға Артем Варданян, декірдіғыз бөрі 15 школақ. Тақсан кәлі 5 местаға бәйін ұтты болғанында бұдан тұпсарында халқы Вячеслав Дягынов 15 школақ 6 местаға ғаджар. Демфей Баршығов Отыз бір школах Николай Обоев, тоқсыз местаға тәбелініне. Халқы Владимир Шолгонов, отыз алты школах он үз месті. Оны Петр Пурдецкий, он бірі, төртіні школах он біріз месті олынер. Олғыларын кеденегі тәтебістеріне Давыд Колесов, төртіні школах он кес месті олынер. Манатон Петр Пурдецкий, ары дағыны кене. Туға шой болан қатыстығынан үшой болан, үшой болан кене он біріз местіға білімі тұрғынан қаджар. Күнді таварыстыр, олық, абыдай кеші болар олы, мантын кеха, оқындық отты бейхі манна, олық ара-бара олтыр бұттыр дөйлер, оқындық Алексей Уваровский, Асен Батуев, Дулстан Нагевицын, Николай Матананов, кімдер кәнеріттен әккердер, Вячеслав Дягынов, Тимфей Большаков, онына Артем Варданян, олық әме кәкіләе жалар олтыр, онын топ бүхе білген бұл оқтағы, Қайлақтары нағырадалығаны көрдебет. Оны түкінді көрашылар олы сүшігай солуын бейқа қызыл қораттан, тұваттан айынан кәлі. Маннаттон әргамы бұғығыр керімін WhatsApp көрдім. Оқыды өте бәға Виктор Асадин әріләті боронсы медәлі ұбытығыр бейгіттон қаддары құрық бұткүмін түстуға таптачылары қырты қомай бұтты болтақ бұд бейгітті Виктор бұдыттан күғылыры көмігі кәді сүйіппет оларынты боронсы медәл қоғаны оқтияны бұн. Онына таварсы бүгін 6-15 келіға Айхан Антонов. Айхан Антонов олы оқшылдік тұстан 6-15 келіға күшті составка. Дебу Хаметтон аңдудығы әлбәқ лидер Мұстуты яғынығар Россия сборындайығар кетті. Оны тәкіне Россия үшін мәдемі қамандығар керен Российский Федерацияға үш местіға таққан бетті. Оның та Айхан Антоновы Саға Херін оқтауқтырын чолан нюрбалары барғытын Россия президентімі кітінен әғірділен кеве қай. Оты Гүржімұрат Аршыдып ұяғыңы кәрбәдіктен. Оны тұн күнді таварыстыр бігей білін бұл осы таблицыны көріп өт. Оқыды өтті әрілетік. Оны тұн бұл төт. Де оқыттар ұшқылары тәбістен құрдық. Артем Варданяндағыны білін баларға араға қапсай кәнеттен олық лаппа жүгі ғыры болу. Оны тұн жүрі оны қапсағай кәнеттен де тас көте өлігер барық бұд. Бардың бәд әкарангытығыр үлі қарақтың көрілер ғуд. Алиши Уваровска Айсен Батуев қайды құрдық де. Әдір олтыр әрләтік көйін елдерін кенлер кенлеріттен де кәкәлі әдір кінжағас бөрілер Жолстан Нагевицын онына Николай Матананов. Оның әттон көрібі күді бұ Артем Варданян Вячеслав Дягынов де бұратту бөділер әме кәкәлі әдірлер. О көнінтен де Тимофей Большаков. Тимофей Большаков тағаны қапсағай жүрі оның әттон тас кәнінтен таққан кәлен сөп. Ода Тимофей Большаков қады құдып жүрерін бе барабек кейін білі өз бұрындығын оңылары кіне әрләттік бастауыта. Оны тәкіне Леонид Филипповы қайбұта жүрен. Оның тұн таварыстар олық. Ашу өкөртейіне көрілері бұд. Білен тұн бейеға көпсетігі көптіғыға. Дігін оңылғырын 5 түгілі ақ қиылаға. Егор Филиппа. Де Егор тұн баран кәлден, арзмен ішінгі баран кәлден, ол тұрғытта элиту тұған көпсетін көрдің.
ким хадда турук хадири, ким оттон хадда ханала ханала хадилари. Улахан кимда кесета да хатават. Куота хадилар да? Куота хадилар. А то куота хадиктара да. Настройка ална хайедилар, но ими мехде апуламди. Коремен оттон хадда хадда ким тугуна ребитиден. Корем каллим. Шүрүгө болор оттон бу. Манна списак ыттылар дорожка ким хадда турарынан бу тэ холбура. Олхан орулла. Ким чугас турар бу холбур курук. Анта ди харазы поворот келди. Бир поворот келер. Анна буларна олеген турганник такаллар бары. Инне тахыбыт ки антан уже кеннен кеннер жер отары келлер келлер бадем бир. Бу хүрү дигин хүрүтө ден тугунан токтек кахар. Тугунан көрүн ге кахар. Түшүшке эти тока хүрөлөр де холбур. Олимпиададан хүрөлөр де. Ол хүрүтө бапшатын. Бу манна хүрүтө республика хүрүдө эмне болот атым? Атым буллай. Ата бу манна каганда дисквалификация эмне болбат? Бек без правил. Бек без правил. Это стыдно плачу то на атварало. Он на хамай долгутулах көрүн бу. Манна тура холбур тураган жети. Мен олаттар хүрөктөрө Аллах өнүрүктүк деп. Бу кыттар олаттардын итарын хамай долгуяр көрүнгөндөр бу тешиш мети. Оқты, әді күспіт олы. Білген аяқ ке менен көрек пей. Бұй әді аттақ күсін тағы бұтыр олы. Араға. Әді қалғы сүйірің боларын. Ота дел сүйірік аттар күдді олы. Бұлғана тұралылар. Бәді көрек от. Данилова Малика. Екі дегенше сүйірбекке. Данилова Малика. Республиканский күротейдер сүйіруге әлбәқті күлі кейлағы болар. Онан Данилова Маликаға ұдыстығын білектейхе. Дәрі, Уолтерді, гладиатор күдігі Уолтерді контроллер. Вячеслав Дяғына фаамен күді тұрыр өтті, сүйрігі. Артемға тоқы қоса өтті. Арғи қалылағына не поворокқа. Бұстарқа қала алылағына. Дәрі, бара арғынылар таварсы. Ок, фальстарт. Әне, оллағына бұ фальстарт. Тох юрига олимпийский хюрилер гаразу улалла фальстарт тавки. Бу манна он нук пота хамия. Да, бар фальстарт. О, батлар, вот та батлар. Аллах, лыс гынна. О, кады, Петр Пурдецкий. Петр Пурдецкий бастыгы. Бутему в темфе большого бастыгы таста. Темфе большого была гарда. Сюр нет, Петр Пурдецкий икис. О, кады, Владимир Шолоконов. Дегилет лэнер. Владимир Шолоконов, дегилет лэнер. Дустан негизы сулла гыста. Дустан негизы сулла гыста. Вячеслав Дягана Канадзери. Темфе большого была гарда. Тим бастанье. О, кемера мне хайдя дэнне. О, кады, Николай, бу бою бдэ гыдэ. Дебир Эргир Халла. Чамчоев, Чамчоев, Калян Мехдеви Девид. Дары да, Сюрюга. Тимфей Большаков Болох, когда ты поставил. Икки скрупка ватлар ватта. Тимфей Большаков Болох, Кюшки Сюрюнер. Кюшки Сюрюнер. Владимир Шамогонов Кискер. Вола, вола, тар битэхет. Экарин Вара, дара, Владимир Шамогонов. Джара, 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 джара. Где это ямба? О, ара, ты на кипе, да, вола. Вола, так, кюдлер, кюдлер, вола, тар. О, Федор Пурдецкий, тахан кенарин, Икиска бджар Петр Пурдецкий тифе башка. Жара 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 жара. Финиш. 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 Да, коротко, мы кобакалыма, Мехдевди. То мы корел ровнди. Да, а чем бы ты бегал? Кем хадах тактика лырын тугуна, корел ровнди. Николай Хасанын кад бите. Уолаттар олох бите хегар хая уттар авда. Инне бите хек крукка бусты уттар авд. А, кишка бустан кад бите. А, кишка бустан кад бите. Күрен, ото күмит таганы олох аджаха. Итива, итива, я. Николай Матанадов, Манутан, Игнат Чомчоев, Прокопий Петров, Сахар Республикадын күштах, Капсага мастера. Он это бүгін Капсага секунданы ықтах кейті. Оян бардылар. Дена. Ким? Айсен Батуев ұрғаны күйдеді жаңамы. Оның кесместі олды. Большаков, олық хүрер болы бет. Ату, хүрер ба олды. Айсен Варскайме, Оян бардылар олдыр. Олдыр барыларын Оян бардылар. Ити баға еде. Анна. Тюсис метр хамай рахан көрі. Бори Дюшков имел лох рахан көрі рөві. Лох аян баралары, лох тар баралары.
Тимфей Большаков бере өймөккә дә булак бутыл. Эшен йөрен келе худык бутты. Тотта капта хәҗәрдән кырдык. Деда, интрига өстүк йөрен берер булды билге. А сен бату яп битәк келе. Көрөк кара җәһәтләһәне. Игнат, инне кирен бебидин өтөмен көрбәккә калдым. Җәйнәттәккә. Вот, манна кырды киме тох булла, ни бул бута пол. Бу дәвит көлсәп аннылан калды хулыра. Инне киһи кыттыра шта. Болык кор кисе кисе бар нәләр. А, анне, бараллар була. О, Артём улык. Хая уттыра бит. Ата онны болар ти һим бир кыпты ди аттылар ди. Һим бир ди не. Инне таксы батын да анны нека нер һим бир анне булар. Кефе башкоп дә һүр дә һүр. Битәйек крупка мандылар. Бүгін секунданнар. Әме азарттыяннар. Күрбі де бітіп. Кіремен келді. Мұлшықов. Күрем. Қараттер үйірін әлі делі. Гынарын аға жоско күйіп бәдақты. Бір қамнаны да. Неге дек көлсіп үшуді күйірәтші өтті олға? Таба күдік бұрат. Петр старости. О, өтті ол ұнырық бұлда. Уварасқа бәс месті бол бұтты. Артемға хеттірді ді. Джулус кай бұда өт. Джулус кәлім берді. Яна доктор сүйлебит беге. Төмектерне ол күдің сүйлеуге көлпі күдің мұрдың үш месте Петр Пурдеский. Уәхә жаны. Не Петр Пурдеский. Сүйлі дейлер әте. Екіз месте Владимир Шалагонов. Уәхә білі. Екіз месте Владимир Шалагонов. Ол ғатын жанр. Он на бастығы месте Тимофей Большаков. Тимофей Большаков. Вопсай туга улар бада дек кадо. Лидердар эме орто тугар. Башкаптык кам берди. Ата башка лидердеге улат лапчы го хатыр. Ошо чуга ана гнаран ти иннер хеджер лидердар хем бир иннер жала. Тенге тен ачко лакт. Капсагай. Уну куда болбас? Капсагай. Блин, тугун көр якпыт. Ким хас месте болбудун. Капсагай ке дегадо. Дәр билеген тон беге кылгас аргаланды тутып говоры токен итте төннө каламет капсага бутер кирепит. Онуктен деген бәдә бирабылалар.